Mandi diintip, tidur diintip. Ntar matamu timbel gimana? Lagian siapa yang mengintip lu? Emang lu udah kecakapan banget? Hah? Lagian lu ngapain mandi di sini? Di sana lu, tempat lu. Wah, gila lu, tabrak kenceng-kenceng banget. Untuk paling kabur, denger deh. Kalau kayak gitu, Ope, ini warga kagak tahu pada kita ini ronda. Ya, elah. Ah, yang penting kita kerja bener. Dah. Selamat malam. Udah malam lu ngaco aja lu. Lah, udah malam ngaco aja. Dangdut, dangdut. Ya. Lu paling bisa lu. Menjelang Lu udah malam nggak enak banget. Apa lu nggak? Masih lagi oke nyari di sini aja. Ya, elah. Mereka juga si Idul belum tidur lah. Ya, si Idul nggak kayak lu. Hobinya dangdut, ini mah mantra. Udah nggak salah lagi. Sehari-hari emang dengerin cuma dangdut doang. Balik-balik, Om. Si Idul jadi nggak pindah ke Kalimantan? Jadi kali masa ini nggak jadi emang tugasnya begitu. Nah, terus ntar yang bakal dikawinin siapa yang buat dibawa ke sana? Si siapa sih Jen apa ya? Lu nanya gue mana gue tahu. Nah dua-duanya cakep. Kalau gue, dua-duanya gue kawinin. Dah, mau jadi. Aduh, lu mau paling-paling lu. Si dulu mah kagak kayak gitu lagi. Emangnya lu bibinya tiga. Anak laki tiga. Pas lu tidak kurang. Ah, lu mah paling gile lu lah, lu. Sebut namaku menjelang tidur. Bebeknya sudah tidur, nggak ada yang. Aman. Wah, tapi tetap kurang aman. Harus bikin pintu supaya tertutup, bebek nggak bisa ngintip. Bisa bikin pintu aja. Sip. Tertutup. Oke, ya. Gak senang. Kok ngelakor? Tuh, tuh, jangan tidur dulu. Aduh. Wah, aku udah mandi bersih begini, kamu tidur gimana toh tuh? Eh, shh. Eh, Dun, Dun, aku udah rapi. Aku udah mandi bersih. Wah, ini dangdut lagu-lagunya. Nah, kamu bisa goyang tidur mau enak. Ya, aku goyang dulu yuk. Yes. Sip. Ganti ya. Tuh. Tolong. Pipinya kok dibasah-basahi gitu tuh. Oh, gila. Kacau, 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 kacau. Tuh, aduh, ayo bangun terus. Loh, katanya kayak temanten baru kemarin itu. Aku udah mandi, Ton. Iya, enak-enak. Blas. Tuh, pasangan dong. Tuh. Sempit ini. Kamu kegedean apa sama ini aku miring-miring aku kan nggak enak. Masa aku kamu bagian brutal terus gitu kan. Tun. Ah, lagunya diganti sih Mas Karyo. Ah. Itu lagu dangdutnya tuh nggak bisa tidur nih. Ya, kamu tidur kok ya pakai lagu dangdut. Lah aku kan nggak bisa goyang Ton. Ah, ganti, ganti, ganti lagunya lagi. Tahu ini lagunya lagu Jawa enak nih. Oh, aku mau tidur nih Mas. Ya, tinggal tidur aja kok. Ayo, Tun. Pesan ada. Aku tidur ya, aku tidur ya, Tun. Tun. Ini loh, ini loh pantatmu. Sempitin aja. Masa aku jingkrong begini? Lagu Jawa udah bagus. Dia mau ngintip aku itu, mau ngintip kepleset tiba. Mesti tiba, mesti tiba. Enak aja, siapa yang mengintip lu? Emang lu kecakapan banget apa? Sorry dulu, gua nggak sengaja dulu. Gua ngigo kali. Lu ngigo ngapain ngigo sampai kemari-mari ah? Nah, matanya kedip-kedip tadi kelihatan di lubang. Ah, emang lu kecakapan banget? Enggak dulu, gua bener-bener nggak sengaja dulu, gua nggak sengaja dulu. Sorry ya, sorry ya. Aja ngapain sih lo? Ngigo, gua ngigo. Ngigo apa? Nyari ngigo. Ah. Suruh tidur di luar saja, Mas Dul. Dia itu kalau tidur di kamar nggak bisa. Enak aja ngomong. Duh, lu aja tuh yang tidur di luar. Duh, kagak aja lu ngapain sih? Anak kecil aja kelakuan. Kagak sengaja dulu, gua ngigo dulu. Aduh, maafin dulu. Aduh, kasih aja banyak aja. Ah, jangan ngomong lu. Aduh. Nyari bercanda aja. Bercanda mata lu soek apa? Melototin kayak anggur tarik. Kedengkrek ini. Sengkok tangan gua nih. Lu mau ngapain sih? Ngigo, ngigo. Emang orang tahu apa kalau ngigo? Lu ada, bujuk buset. Aduh, Wah, aduh. Ah, tangannya keseleo ya. Jangan berisik lu. Ngoceh aja lu. Udah jangan berisik, dah, jangan berisik. Nyari juga. Lah iya, jangan ribut. Jadi orang itu yang anteng tidurnya. Diam lu, ngoceh aja. Eh, Tun, lu kalau di kotak-kotik jangan mau. Tidur langsung. Selamat bubuk Mas Mandra. Selamat bubuk Encang. Good sleep, good sleeping. Selamat pagi, Manya. Pagi Mas, baru bangun ya? Iya. Kesiangan maknya, maaf. Apa? Kok jemur sendiri? Iya, Bukannya atur. tadi aku nyuci. Kita bantuin, Mas. Udah habis kok. Pagi ya. Mandi. Mandi. Iya. Eh, mandi deh, mumpung airnya masih ada tuh. Ya, nanti sekalian lihat ibu. Iya. Mandi dulu, Maknya. Oh, iya Mas. Nggak jadi mau belanja. Jadi, dagangannya udah pada habis. Mau dua anterin nggak sekalian? Kalau mau ayo deh, lu mau ke kantor. Nggak usah deh, biarnya dianterin si Mandra aja. Soalnya kayaknya belanjaannya banyak tuh. Emangnya lu minggu kerja juga, Dul? Lu mesti ngecek mesinnya, hari Senin udah mesti kelar. Udah, lu tolong bangunin si Mandra aja deh. Emak takut kesiangan nih. Iya, Nya. Lah, lah, udah siang bangun, bangun, bangun. Lu buka pintu lu ini nih lemari gua, gua mau ambil celana ini ya. Bangun deh. Ya, minta tolong ke pasar itu, ayo. Bangun dah. Ganggu aja lah orang itu ada aja. Bangun, bangun, udah siang ya, Nya, minta anterin ke pasar. Bukannya bangun lu. Lu jangan tidur lagi, ntar Nya ngamuk lagi tuh, Nah, iya, lu apa kagak bisa, Bal. Lu nganterin dong. Gua mau ke kantor. Alasan aja lu. Ayo. Bangun udah siang. Aduh. Ntar Nya ngamuk dah. Nya, nih, Nya, nih, nggak mau nih, Nya. Sobat ngadu lagi. Ke pasar, ke pasar, ke pasar. Kapan ada si Karyo? Karyo aja suruh kerja apa Masa sih? Mas Karyo suruh ke pasar lu nggak aja. Ayo bangun deh. Bangun, gua mau ganti baju nih. Buset. Bener cewek banget dah. Lu kayak nenek-nenek dah. Bukan ntar Nya ngamuk. Cepet. Malu lagi butikin makan apa sih lu? Makan cabai rawit kali lu. Jangan lupa gosok gigi. Pengen. Pengen. Bangun tidur terus mandi, gosok gigi. Lah, anterin gua ke pasar ya. Nah, masih dulu aja. Masih dulu ke kantor. Ya ampun, Bos. Kapan nariknya? Ya, ntar, abis anterin gua ke pasar, lu tarik deh. Lu mandi sana aja deh. Ya. Ya, setan, lama-lamanya bubel. Ya, meninggal sini. Tenang kali ini. Siapa lagi nih yang mandi? Ada aja lagi. Tuh, cepetan mandi. Cepetan mandinya. Apa sih? Ah, Ngapain lu mandi di sini? sampai itu apa-apaan sih? Orang mandi kok diintip sama-sama lakinya. Mandi diintip, tidur diintip. Ntar matamu timbul gimana? Lagian siapa yang mengintip lu? Emang lu udah kecakapan banget? Hah? Lagian lu ngapain mandi di sini? Di sana lu, tempat lu. Sampai itu ngigo apa ngimpi? Aku ini kan sudah tinggal di sini. Ah, enak banget lu ya. Lu dapetin ponakan gua, sekarang kontrakan kagak bayar. Mau ngatur gua lu? Enak aja lu. Mas, cepetan Mas mandinya Mas. Mas, Iya sayang, sebentar lagi. Waduh, mandi basah lagi lu. Ye, bolehnya sirik. Zaman itu sabar sedikit. Dari dulu sampai sekarang kok nggak ada sabar-sabarnya sama sekali. Tinggal mandi-mandi aja. Lu pakai mandi dua sama berdua lu. Kata apa lu? Ya mandi mana ada, seluruh dunia itu mandi itu ya mesti basah, nggak ada yang kering. Basah, basah, basah. Buluk! Lu kalau habis mandi, gimana lagi dong? Enak aja lu mandi, sembarangan. Kagak denger lagi. Buluk! Mas, taruhlah. Moga Mas tidur dulu ya. Iya. Ya, lu makan dulu ya. Iya. Loh, loh. Kayak anak direktur, kurang aja. Setiap hari itu duit. Gitu Mas, duit aku hilang 50.000 nih. Loh. Tenan toh, hilang gimana? Mbok dipikir dulu. Kamu itu belanja apa? Ntar kamu pikir aku yang ngambil lagi. Langsung nggak belanja apa-apa. Oh iya, kemarin kamu beli bedak sama lipstik itu pakai uang apa? Oh iya, itu lupa tuh belanja kosmetik. Lah iya, dipikir dulu baru nanya. Udah sekarang gini aja, dimasukin di bank, lebih aman. Dapat bunga. Alah, timbang duit dikit aja masukin ke bank. Enggak ah, nih makan yuk. Nggak jadi hilang toh? Bu, aku minta duitnya. Buat apa? Aku tuh mau buat pintu kamar itu loh. Aku kan risih, Tun. Kita udah berdua di kamar. Kalau nggak ada pintunya, blong-blongan gitu kan malu. Sekalian jagain duit kamu. Barangkali nanti ada Tarsan Edan dari kamar ke kamar kita. Terus nyikuk duitmu, hilang biaya. Mas minta berapa? Nggak usah banyak-banyak. Pecing, 100.000. Banyak amat 100.000. Udah deh, nggak usah pakai pintu deh, Mas. Loh, piye toh? Kok nggak bikin pintu? Ini sekalian jagain duit kamu itu kok. Udah toh, nggak usah dipikir sama suami kok dipikir. Mas jadi utang 350.000 ya. Dihitung, dihitung, piye? Ini buat kita berdua kok dihitung. Nggak usah dihitung yang ini. Masih ya? Udah. Makan nih, Mas. Kamu duluan deh.